Kardom, Karbi Selangro, Selangdo arat do-an aphan sitame neli ahin pen puthot nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Neli thetheni ningjeji pu abang nonke lapu-an lo. Ilitum det chari atum sitame kopilo putangte ilitum tangka maha aphan langchot chera, methang mena akhei aphan sitame chechinghon nangji labangso alam ke neli aphrang pen sitame thanbom. Lapen ke ilitum ke bang akhei arum alongsi dodunlo puvoiphit sitame ilitum kopilo putangte ilitum un-an pen ke mena akhei aphan sitame kachelang aphan ke bor-i nangji. Ilitum ahok pusitame ilitum bang bang kethan ason thakthak si ilitum ke keche aso atum akhei arum si itum kedodunbom. Lasi ilitum jongsi mena akhei atum aphan jongsi chelang nangji pute voreng varsai ajat ahin non sitame ilitum abangke mena akhei aphansi chepine. Lapen ke ilitum Arleng atum sitame ilitum ning isipet dun nangji. Ajat alam akam ahin sitame ilitum pachesong pu abang abangke ilitum chesong rappet nangji. Lapen ilitum chesong rappet nangpo, lapen ke ilitum ta ning isipet nangji. Ilitum langdam tangte bang bang akhei abangke tan-ongte kachingthur atum si dolo. Itum Nagaland, Mizoram, Shillong lapuson akhei along le ilitum langdamlo tangte alanglitum mena tribal aso atum detsi kachelang pen ajok alanglitum kachingthur keplang kephi ahin atum sitame paphrang ulo. Sitame ilitum ladak ke tangka aphan langchot, khei aphan chelang. Arleng kethe atum sitame amena aton arap aphan chelangchot, ahem apiso aso aphan chelangchot, lapuson dokok. Lapen apotsi ilitum akhei abang kopilo tangte aphrang na chingthur un-edet tiktik. Lasi ilitum un-an pen aphrang na kengkam chechori putangte ili mena akhei aphan chelang nangji, cherap nangji, lapen ajat voreng anghoi non ajat pusitame ilitum chepi seroi nangji, cherap seroi nangji, sungduk angbong sitame dukdet atum aphan sitame pachingthur nangji, plang rappet nangji. Ne det le plang nangji pu kali, anuttin sitame ne keplang ason ta thang plangdun nangji, anuttin sitame un nangji, anuttin sitame anong anam thangdun nangji. Lake emena adet akhei aphan, Arleng atum aphan ke emena akhei chejai aphansi Arleng atum Karbi Anglong kepilo. Akaprek adim akhei aphan sitame adim piraplo, lason thakthak si ili mena akhei adet kacheleng aphan Arnam itum aphan ipilo. Lasi ili mena adet akhei ke ili mena emethang atumsi chelang nangpo. Lasi ajat ason ta chepi seroi nang, cherap seroi nang pusi nangli la ili Karbi Solangdo arat do-an aphan sitame neli ahin pen chiningri-iklo. La-an pensi neli lam abang ton-ik kokpo. Kardom.